Ассаламу алейкум, джамагъат. Мен кесим Бачаланы Рустамбек, биргеме Ёртенлени Казбек хаджи. Къарачай-Малкъар «Алан» атлы аралыкъны аты бла биз бюгюн бир видео эте башлагъанбыз. Ол видео не затды десегиз, миллетибизде керек бола тургъан затды, кёп адамланы юсюнден билими джокъду. Ол билим керекли затды, хар бирибиз да аны билсек керекди. Къуру бизни миллетде тюл, болгъан муслиман умметибизде хар бир адамгъа ол билим чыртдан да артыкълыкъ этерик тюлдю, керекли затды. Адам аууша башласа, не этерге керекди, не айтыргъа керекди, ауушханлай эм биринчи не этебиз? Сора аны ызындан, адам ауушхандан сора ёлюкню къалай джууаргъа, къалай кебинлерге, аланы барыны юсюнден бюгюн бизге Казбек хаджи хапар айтырыкъды. Сёзню Казбек хаджиге беребиз. Казбек, сау бол, сыйлы бол, Аллах сауап азманнга салсын. Бюгюн бизге заман да табып, мадар да табып, муну миллетге белгили этейим, баям этейим, ангылатайым, билдирейим дегенинге. Аллах разы болсун. Ассаламу алейкум, багъалы къарнашларым, эгечлерим. Миллетибизни ичинде бек керек затды. Кёп адам кече ортасында адам ауушуп, джарсып, звонить этип, къалай этейик, не этейик, джууа билмейбиз деп, къайдам, аллай айтыу кёп болуп къалады. Энди адам аууша тургъан сагъатда не этерге керек болгъанындан да кёбюсюбюз хапарлы тюйюлбюз. Ол себепден, Аллах буюрса, бюгюн ол затны юсюнден айтайыкъ, адам ауушуп тебирегенден эм да асырагъынчыннга дери не этерге керек болгъанын, Аллах айтса. Адам энди ма бусагъат ауушурукъ деп ангыласакъ, ёлюр заманы джетди, ауушурукъ деп ангыласакъ, тыйыншлыды адамны аякълары бла, не аякълары бла къыблагъа буруп, башын бир кесек кётюрюрге, не да ма биз салгъанча онг джаны бла къыблагъа буруп, ма былай салып, башын да бир кесек ары къыбла джанына бурургъа, ол халда джаны чыкъгъынчыннга ол халда турса, сюннетде немеси айтылгъаны алайды, иншаллах, ол халда турса. Казбек, къалай ангылайбыз адам ауушады дегенни? Признакла бир талай да барла, ышанлары, адамны високлары ичине батады, бурну джити болады, аз солуп тебирейди, аздан аз солуп тебирейди. Къайдам, эм ахыры, энди хырылдагъаны, джан къурдакъгъа, боюннга келсе, адам хырылдап тебирейди, ол джан чыкъгъан заман. Сора ол хырылдагъынчы дери гюнахлар кечиледи деп. Хо, ол тауба, ол заманнга дери адамны таубасы Аллах къабыл этеди. Ол ахыр хырылдагъан келгинчинге дери ючюн, адамны джаны тамагъына келсе, ол ахыратын кёрюп тебирейди. Не боллугъун да кёрюп тебирейди. Андан ары тауба да этер, адам тауба да этер, къайдам, токъуранган да этер, алай а джокъду мадар ызына къайтыргъа адамгъа. Андан сора уже къайтыр мадары джокъду. Ол себепден ары дери адам таубасына къайтыргъа керекди. Бир Аллахха къайтып, къуллугъун этип, Аллахдан кечмеклик тилеп, кечмеклигин табаргъа керекди, иншаллах. Ол заман келди. Энди хырылдап тебиресе, адам уже эсинден кетеди, андан араннга эсгерталмайса джукъ да. Алай а ары дери адам энди белгилиди, къайдам, ауругъанды, джаны чыгъар, неме этеди, чыгъар заманы джетгенди, сёз ючюн, ишекли эсенг, ол заманнга келген эсе, даже алкъынча алай тюл эсе да, алай а ол затха ишекли эсенг, биринчиси, ашхысы, тюзюнгюсю, игиси адамгъа эсгертирге, ля иляха илляллах, шахаданы эсгертирге. Айтаса къатында акъыртын, «Ашхаду ан ля иляха илляллах, ашхаду анна Мухаммадан расулуллах» деп, аны айт деп, ол адамгъа аны айтдыргъан этесе. Хыны этмейсе, адам алайсыз да ол ауруп тургъан адам, джаны чыгъаргъа джетип тургъан адам инджилип турады. Ариу халда, сыйдам халда, шыбырдагъан халда ол сёзлени айтдырыргъа кюрешесе. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде келеди, кимни ахыр сёзю ля иляха илляллах болду эсе, ол джаннетге кирликди дегенди. Ол себепден ол сёзлени айтдыртыргъа кюрешебиз адамгъа. Айтды эсе, бир кере айтды эсе ол сёзню, андан сора башха сёз бла, башха ушакъла бла бёлюнмеген эсе, хаман айтдырып тургъа керек болмай, джетеди ол айтханы. Бир кере айтды эсе. Алай а айтхандан сора да дагъыда башха дуния ушакълагъа бёлдюгюз эсе, джангыдан айтдыргъаныбыз тыйыншлыды, иншаллах. Ол себепден биринчи адам ол халгъа келсе, анга шахаданы айтдырабыз. Аны да айтдырып, сора ызындан да осуятха меннге не къояса деп башласанг, нейсе да. Хо, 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 аллай немелеге кирмезге керекди. Ары дери ол затла. Энди адам осуятын джарашдырыргъа керекди. 3 кюнню адам осуят этер заты бар эсе, аны этмейин джатмазгъа керекди кече. Осуяты болургъа керекди. Осуяты да диндеча, хакълыкъдача болургъа керекди. Хар ким кеси сюйгенча тюлдю. Аллах бегитип турады динде адамны, сёз ючюн, рысхысы, къалгъан заты, кимге не зат къалай берилирге керекси, осу, бусу. Ол себепден анда да тюзлюк этерге керекди, адам терслиги болмазгъа керекди, иншаллах. Ол затланы барын да хар бирибиз да алкъынчы ауругъан да этмейбиз, саулукъдабыз, небиздебиз, осуятыбызны барыбыз да джарашдырып турургъа керекбиз. Ол халгъа келди, айтдырабыз аны, шахаданы айтдырабыз, Аллахны эсгертирге кюрешебиз, иншаллах, ол халда тутаргъа кюрешебиз, Аллах айтса. Адам ауушду. Адам ауушду, эм биринчи не этебиз? Эм биринчи, кёзлери джабылмагъан эсе, кёзлерин джабабыз. Адамны кёзюню джаныны ызындан деб айтылыб турады. Алай болады. Адам джаны чыкъгъандан сора кёзлери ачыкъ къалыб кетиученди. Кёбюсю алайды. Ол себебден биринчи акъыртын къолубуз бла былай этиб, басыб, кёзлерин бери джабхан этебиз. Эм да тыйыншлыды къарнына бир ауур зат салмакълыкъ, эм да джерге салыргъа болмайды, джерден мийик болургъа керекди. Бир кесек болса да, джерден мийигирек салыргъа керекди. А къарнына не ючюн салабыз? Къарнына кёпмезча аууруракъ зат, сууукъ зат, не темир, не таш, аллай бир зат, бек уллу болмагъан, былай бир зат салыннган этеди къарнына. Ол бери кёпмезча этиледи. Тамам, къайдам, кёбюрек къалыб кетсе, неме этсе, ол ауушхан адамны, не да ауруу аллай болуб, кёбюб тебрерге болур, къарын ауруудан, затдан ёлген адам, къайдам, дженгил кёберге болур, алай болмаз ючюннге деб, алай этиледи. Тамам. Сакъалын байлайбыз, санларын тюзетебиз. Сакъалын нек байлайбыз? Адамны саны суууб тебресе, ёч болады сакъалы энгишге кетиб, аузу ачылыргъа. Алай болмаз ючюн сакъалын байлагъан этебиз. Ма бу халда. Ма былай этиб, бери баш джанына. Аны башхасы джокъду, не пыстырла? Хо. Любой пыстырмалар пыстырын алыб, бир кесек тартдырыб, ма бу халда байлагъан этебиз. Бир кере байласагъыз да болады, былай бир кесек неме этсегиз да болады, ма бу халда байлайбыз. Андан сора санларын тюзетебиз. Къолларын тюзетебиз, аякъларын тюзетебиз, къолларын тюз ма былай саныны узунуна салабыз. Андан сора боллукъду эки аягъын ма былай бир-бирине тартыб, баш бармакъларын бир-бирине къысыучандыла. Ол баш бармакълары. Баш бармакъларын бир-бирине къысыучандыла. Нек, адам суугъан сагъатда аякълары эки джанына айланыб къалгъан да болады. Обычно баш бармакъларын къысыб къоялла, бери джакъдан къыссакъ да боллукъду. Адам ауушду, байладыкъ, сакъалын байладыкъ, санларын тюзетдик, хар несин тюзетдик, джарашдырдыкъ. Энди джууаргъа къураргъа керекбиз. Биринчиси, кебинликни аллындан да хазыр этиб къойсакъ игиди. Ма былай адам ауушхандан сора аны кебинлигин джуугъунчуннга хазыр этсек, кесибизге алай тынч боллукъду. Джуугъандан сора салыб кебинлеб къоярча. Ол себебден биринчи айтайыкъ, кебинлик къалай этиледи, не этиледи. Эр кишиге юч къат, тиширыугъа беш зат. Алай этиледи. Эр кишиге биринчисин кёргюзтейик. Эм биринчи, эм тюбюнде, эм ахыры боллукъ, эм ахыр чырмаллыкъ къумачы, ол болады адамны узунлугъу, узунлугъундан эки джанына да бир 20-30 сантиметр чыгъаргъа керек болады. Ма биринчи къумачны алайыкъ. Энди тарт. Ма былай болургъа керекди, эки джанына ма былай бир азы бла чыгъаргъа керекди, ма былай. Ахырында бир къарыш, къарышдан кёбюрек болса игиди. Былай чырмаб, аны артда чырмаб, хо, къысаргъа керек боллукъду. Ол себебден къарышдан, энди сен... Немеге киреди, ол толукъ адам болса, былай дженгилчик. Хо, узунуракъ болсун, хата джокъду, бир 30-40 сантиметр бери чыкъгъанлыкъгъа хата джокъ. Биринчиси былай бир болургъа керек. Узунлугъу. Кенглиги да адамны толу чырмасакъ, джабылырча бир болургъа керекди къумачны кенглиги. Муну аты къалайды? Бу лифафа. Лифафа. Эм уллу лифафа. Чырмаучу, энди чырмалыучу деген магъанадады ол. Ахыры, эм биринчиси лифафа дейле мынга. Къарачайча тулукълукъ дейле. Экинчи боллукъду изар. Бу адамны тюз башындан аягъына дери тенг болурча бир болургъа керекди. Тёппесинден табанына дери аллай бир узунлукъ. Бу экинчиси. Мен да бир айтайым, кенглиги къаллай бир болургъа керек? Кенглиги барында, кенглигини, къумачны кенглиги адамны толу, ма былай да, былай да юсюн джабыб, белгили толу джабарча. Эси кенглиги андан гитче эсе, бир-бирине тигерге боллукъду. Къумачны бир-бирине тигиб, хо, эки къумачны алыб, эки узунлукъну алыб, сёз ючюн, бир-бирине тигиб, аны чырмарча болургъа керекди бери. Кенглиги аллай бир болургъа керекди. Эни дейле да, къарачайча энди. Эни аллай бир болургъа керекди. Бу экинчиси. Экинчи. Изар. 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 Ючюнчюсю кёлек. Къамис. Къамис, къарачайча кёлек дейле. Муну узунлугъу адамны бойнундан инчигине дери болургъа керекди. Бойнундан инчигине дери алабыз да, энтда аллай бир къошабыз анга. Кесмегенлей, эки къат этебиз. Ма ол узунлукъну эки къат болады ол. Бир, дагъыда аллай бирини бери бюклеб, эки къат этебиз да. Эки къат этгенден сора аны алабыз да, ма бу, сёз ючюн, эки болуб турады. Ма былайда эки къатды бу. Муну алабыз да, кенглигин энтда бир къат ма былайлыкъгъа бюклейбиз да. Ма былай. Тёрт къат болду былайда. Хо, тёрт къат болду. Ма былайын джаргъан этебиз. Муну уже хазыр этиб турама. Бу кёлек былайындан бойнуна кийилликди да, бир къаты тюбю бла, бир къаты башы бла боллукъду. Даже ма сени юсюнгде кёргюзтюб къояйыкъ экен. Бир кий ма муну, ма былайын, бойнунга бир кий. Ма былай бир кий. Ма былайын. Ма былай боллукъду. Ма бир джаны сыртында, бир джаны аллында, бойну да ма былай боллукъду. Ма бу кёлекди. Кёлек. Ма бу халда боллукъду. Бу ючюнчюсю. Бу ючюнчюсюдю, хо. Ма былайын просто былай бир кесекчик керкебиз да, артда адамны боюнуна, башына кёре былай джыртып, джарып, кийдирип къоярча этебиз. Алдыкъ да муну да теш. Бу ючюнчюсю. Бу эр кишиники. Эр кишиге юч зат. Тиширыугъа беш зат, амма бу затлагъа энтда эки зат къошулады. Бири джаулукъ, бири да кёкюрегинден киндигине неда тобугъуна дери джапхан къумач. Ма бу къумач, чапхан къумач, кёкюрегинден тобугъуна дери. Ол кёкюрегинден, кёкюрегин ёрге джабаргъа керекди, хо, ма алай. Алайдан тобукъгъа дери ма бу бир. Неда киндигине дери. Хо, неда киндигине дери, ол игиси, узунуракъ болса игиди, хо. И экинчиси джаулукъ. Экинчиси джаулукъ. Ол да ма джаулукъ болургъа керек болмайды. Адамны, тиширыуну башын ма бу халда джабарча, ма былай, ма былай тюбю да джабылып, этеклери да ма бери кетерча, ма былай къумач болургъа керекди. Бети да джабылып, ма былай. Ма бу халда джабарча бир болургъа керекди аллай бир къумач. Ма былай да, ма былай къумачды. А бир-бирле эр кишиге беш къат, джети къат зат этелле. Беш къат, джети къат этерге боллукъду. Ол тышындан къошулуп барады. Ол лифафа, тулукъ. Беш къат этеме десе, ма ол биринчисича лифафа алача. Хо, энтда эки къош, хо, хо, хо. И тиширыуда да энтда эки. Тулукълукъ, тулукълукъ. Хо. Къарачайда неме деп барды да, тулукъ сойгъан деп, сёз ючюн, ол неме толусу неме этген. Андан алыннган болур, тулукълукъ дейле анга. Тамам. Кебинликлени хазыр этдик. Кебинликни хазыр этдик. Энди джууаргъа. Энди джууаргъа, адам саны уюгъанды, къатханды. Сёз бёлейим. Энди ашхысы, игиси, ол кебинликлени слой-слой салдынг, хар бирин джарашдырдынг да къойдунг. Хо, кебинликни. Адам джуугъандан сора ары салып къоярча. Биз кебинликни къалай салгъанны бусагъат кёргюзтюрбюз, Аллах айтса, кебинликни андан сора да юч узун пусхул этерге керекди. Ма ол баула, ма былай юч бау къысарча дагъыда керек боллукъду. Ма былай, ма былай узун баула, башында былайын къысаргъа, ортасында къысаргъа, аягъында къысаргъа. Керек болса, андан сора да бу къошаргъа боллукъду. Былайда кусок этерикбиз. Тамам. Хазыр болгъанды неме этерге да, джууаргъа. Не этебиз? Муну тешебиз. Бу энди керек тюйюлдю. Бу энди керек тюйюлдю. Хо. Бу керек тюйюлдю. Муну алабыз, байлауларын алабыз. Андан сора адамны кийимлерин тешебиз. Санларын бир кесек ийлесек, кесибизге тынч болады. Ол бюгюлген джерлерин, къолун, аягъын, бу суставла болгъан джерлерин бир кесек ийлеп, былайын, былайын, чынасын, инбашын, аякъланы, тобукъларын ары этип, бюгюп, алай этсек, экинчи джуугъан сагъатда кесибизге тынч болады, алай этерге болады. Алай а хыны халда басып, бюгюп, сындырып, тартып, алай зат этерге болмайды. Ол бары да джумушакъ халда болургъа керекди. Адам ауушхандан сора аны сыйын кёрюрге керекди. Эм да кийимин тешип тебирейбиз. Тешебиз баш джанын, тюп джанын. Тешерча эсе тешген этебиз. Тешмезча эсе кесип алабыз кийимин. Кесип алгъан сагъатда да игиси, ашхысы шовлары бла кессегиз. Тигилген джерлери бла кесип алсагъыз, ол ахлуну хакъыды, сюйселе, аны ызына тикдиле да кийдиле, сюйселе, къайдам, башха зат бла хайырландыла, сюйселе, атдыла, кеслерини ишлери. Алай а исраф этмейин, анда ол халда тешип алынса игиди. Тешерча тюл эсе, тешерча болса, тешерге керекди. Сора бир сорайым, эсиме келген бла. Ма адам ауушхандан сора, уже басдырып, хар затдан сора бир неме адет бар. Кийимин чачхан. Анга, бунга. Ол бармыды, джокъмуду, ашхымыды, тюлмюдю, къалайды? Адам ауушханлай, аны не тюрлю рысхысы да аны ахлуна кёчеди. Балаларына, ахлу ким эсе, сабийлерине, алагъа кёчеди, наследниклеге да. Кийими да, рысхысы да, неси бар эсе да алагъа кёчеди. Ала оноу этелле анга. Бизде алай болады, андан-мындан келип, ата, эгеч, ата, къарнаш, ана, къарнаш, эгечле джыйылып, ала аны рысхысын юлеширге чабып, ары беригиз, бери беригиз, алай этигиз, былай этигиз дейле да, кишини да оноу этерге эркинлиги джокъду, рысхысы ахлунукъуду. Кеси саулай чачханы аныкъы, кеси саулай берген садакъасы аныкъы, эм да андан сора рысхысыны юч этип бирине осият этерге эркинлиги барды, къайры сюсары. Къалгъан затха кесича осият этерге эркинлиги джокъду. Ол ахлуна кёчеди. Кеси саулай саугъагъа берген эсе, ол къайтарылмайды ызына. Алай а, мен ёлсем, алай этерсиз, былай этерсиз деп, айтханымча, ол рысхысыны юч этип бирине осият этерге эркинлиги бар. Къалгъанда эркинлиги джокъду, ол кёчеди аны наследниклерине. Кийими да аны ичинде. Ол ахлуу, атамы болсун, недамы болсун, анамы болсун, сууаплыгъы деп чачаргъа излей эсе, ол аны эркинлигиндеди. Боллукъду этерге. Огъай, кесим алып киеме дей эсе, алхамдулиллах, кеси алып киеди. Ол аны рысхысыды. Анга кёчеди, ол аны личный рысхысыды. Не сюйсе, аны этеди. Къалгъан рысхысы кибик. Къалгъан расходсы кибик болады. Тамам. Энди джууаргъа кийимлерин тешебиз. Кийимлерин тешген сагъатда аллындан ахырына дери бек керекли зат, важный зат, керекли зат, ол ауушхан адамны аураты ачылмазгъа керекди. Эр кишини киндигинден тобугъуна дери кирип, ма былай, толусу бла джабылыргъа керек. Тиширыуну кёкюрегини башындан тобугъуна дери деп да барды, инчикге дери деп да барды, азы бла тобугъуна дери, кёкюрегини башындан тобугъуна дери джабылып тургъа керекди. Джуугъан сагъатда ол зат ачылмазгъа керекди. Бир къаууму сорады, къалай джууарыкъма да, мен андан бери ачмай. Ачмай джууаргъа керексе. Ачмай джууаргъа керексе, мындан тюбюнден суу къуюп, тюбюнден суу къуюп, алай джуулады. Ары-бери аудургъан сагъатда да ол халда ачылмазгъа керекди. Алай болургъа керекди. Ауушхан адамны сыйын кёрюрге керекди. Ол кеси сау сагъатда ол затны джашыра эди, джаба эди, сен да аны сыйын кёр. Кийимин тешдик, ауратын джапдыкъ, хазыр этдик, иншаллах. Юсюнде адамны ол суу ётерге къоймагъан джугъу бар эсе, аланы алыргъа керекбиз. Пластырь, лейкопластырь джабышдырылып турады, юсюнде, например, пластыри бар. Не да скотч алып, не да тырнакълары боялып турады, не да накладной тиширыуланы тырнакълары бар. Аланы бери алмай боллукъ тюйюлдю, алайсыз джуугъан саналлыкъ тюйюлдю. Ала бери алыргъа керекди. Тиширыула, анга бир иги къаты сагъыш этигиз, кёп болмай да, бир тиширыу алай ауушханда, къайда эсе да салонда адам тапмайын, оказывается, ол накладнойланы пилить этип алгъан. Бери иги неме этип, алай алалмайса бери. Адам излеп, къыйынлыкъгъа къалып, алай этгендиле. А татуировкасы болгъандан бир-бирлей кесип алыргъа керек дейди. Огъай, алай джокъ. Аллай затлагъа, огъай. Ала, ол кетерилмезча зат къалып кетеди. Хо, хо. Ол кетерилмезча зат, ол къалып кетеди, аны кесерге да керек болмайды, алыргъа да керек болмайды. Тырнакълары кесилмейди. Кесини естественный тырнакълары, ёсюп тургъан тырнакълары кесилмейди. Къайдам, сакъал джюлюнмейди, джукъ неме этилмейди, ол затлагъа тийилмейди. Джангыз ма ол именно абдезге, абдез саналмазлыкъ затла барла. Ма ол аны кибик суу ётмезча, санына суу ётмезча зат бар эсе, ма аланы къоратыргъа керек. А сёз ючюн, ма тиширыула там чачларында болады да, ол накладной чач зат. Терисине бар суу, андан ары, например, аны алыргъа керекми, тюлмюдю, накладной чачланы башына, или там? Накладной чач аныкъы тюлдю да, аланы алса игиди. Аланы алыргъа керек. Абдезге, хо, огъай. Юсюне джабышдырылгъан затны, ол аныкъы болмагъан затланы бери алыргъа керекди. Протезим барды аузунда. Къолунда протезим барды. Ол санныкъы тюлдю да, аланы бери алгъан этесе. Ол наследниклеге къалады. Сюйселе атып иемле, сюйселе. То есть къолу протез зат болса да, хо, аны бери алыргъа керекди. Аланы бери алгъан этесе. Ол адамны биргесине асыралмайды. Джангыз къолу кесилген эсе, аны биргесине джууп салып, биргесине асырайса. Къолу бир, именно къолу, ма адам, сёз ючюн, авариягъа тюшдю. Бери алалмазча да. Хо, авариягъа тюшдю да, къолу юзюлгенди. Аягъы юзюлгенди. Къайдам, аны кибик саны юзюлюп тура эсе, аны да джууаса да, тигерге да болады. Санына тигерге да болады аны. А, ол отдельно болса? Хо, хо. Юзюлген этген, сёз ючюн, къолу. Аварияда юзюлген этген, сёз ючюн. Ол отдельно эсе, аны биргесине джууп, биргесине саласа, биргесине чармайса, биргесине саласа. Алай а протез эсе, уже аныкъ саны болмагъан зат эсе, аны биргесине асырамайса, аны бери алып къояса. А протез да былай вживлённый болса, аны алалмайса? Хо, ол заманда кесип алыргъа керек болмайды, хо. Ол салынып тургъан зат болса, аласа. Тамам, ол затланы айтдыкъ да, хазыр этдик, энди джуугъан этебиз. Джуугъан. Юсюн тешебизми? Огъай, биз тешмейик, турсун юсюнде, ол айтханыбыз да, кийими тешилирге керек. Толу кийими тешилип бери алынады, андан сора джуугъан этебиз, муну былай къояйыкъ, бизге аны тешип айланыргъа керек болмайды, иншаллах. Абу Ханифа мазхабда, хар затын да Абу Ханифа мазхабдача айтырыкъбыз, къалай джуулгъанын, къалай кебинленнгенин, иншаллах. Абу Ханифа мазхабда адам джунуп болгъан эсе, то есть ауушхунчунга дери джуунур керекли болгъан эди эсе, биринчи ауратын джууп башланады. Алай заты джокъ эсе, сразу абдез бла башланады. Ауратын джууп айланыргъа керек болмайды. Но биз ол джунуп болгъанча къарайыкъ да, потому что аны ючюн неме боллукъ тюлдю, алай этсек игиди. Алай болсун да къалсын, иншаллах, ол затдан башлайыкъ. Нени да хазыр этдик, ауушхан адам джууаргъа хап-хазыр этдик. Башлайбыз джууп, айтабыз: «Бисмиллахи аля миллати Расулиллах», — дейбиз да, Аллахны аты бла, эм да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны умметинде къалай этерге керек эсе, алай деп. Джангыдан акъырыныракъ бир айт. «Бисмиллахи аля миллати Расулиллах». Ма алай айтдыкъ, башладыкъ. Тамам, иншаллах. Айтылмай къалса да проблем джокъду. Айтылмай къалса да, аны ючюн немеси, джугъу бузулмайды. Алай ол сюннетди, иги да ашхыды, алай башласакъ. Адамны джууаргъа хазыр этгенбиз, сёз ючюн, ауушхан адамны джууаргъа хазыр этгенбиз. Не зат керекди бизге? Бизге керекди бир сауут, не да эки сауут да бёлюрге да боллукъду, суу. Джылы суу, не исси болмагъан, не сууукъ болмагъан суу. Не бир сауутда болгъан, не эки сауутда, эки сауутда болса, бири гитчерек, азыракъ, ахыр чайкъаргъа деп, аны ичине отдельно неме, благовония къошарча, ариу ийис этген зат. Алай а бир сауутда болуп, анга чынг аллындан ахырына дери алай болурча къошуп къояргъа да болады. Бизге керек боллукъду. Эм сагъатда тынчды, неме барды. Жидкий сапын, мыла дейбиз да. Аллай, ол аллай болса, альхамдулиллях, ол тапды. Алай болмаса, энди алгъын былай этип тура элле. Алгъын алай эте элле, ма быллайда сапынны тёркагъа ура элле, ол немени эте элле, ол чукъа неме этдиле. Сора ма быллай къолкъап тигелле да, ма быллай къолкъап. Муну киебиз. Былайдан, былайда муну бла бери байлайбыз. Ма муну ичине ол урулгъан умурну, сапын умурну ичине къуюлады да, сора ол суу къуюлгъан сагъатда аны бышып, ол кёмюк этип, алай жууп баргъандыла. Былай эте элле. Сагъатда, Аллахха шукурла, неме бар, ол жидкий сапын бар, былай керек болмайды, аны бла жууаргъа болады. Андан сора жуугъан сагъатда боллукъду губка бла. Андан сора боллукъду жуугъан сагъатда губка бла хайырланыргъа, жумушакъ губка. Ол зыбыр неме болмай, именно жумушакъ губка бла жууаргъа болады. Неда эм тынчы, бусагъатда алай этебиз. Эм тынчы, ма былай къолкъап кийдигиз, резин къолкъап. Резин къолкъап бла ишлегиз, алай бла ишлерсиз. Сора ма къумачдан бир талай ма былай немеле жыртасыз да. Ма былай пыстырла узун. Ма былай кенглиги болгъан, неда мындан кенгирек. Сора аны къолугъуздан алай чырмадыгъыз. Бир талай кере ма былай, ма былай. Ма былай чырмадыгъыз. Былай этдигиз. И муну бла жууп барасыз. Ауратын жуугъан сагъатда, сёз ючюн, кир болду, муну атдыгъыз, жангы чырмадыгъыз, жуудугъуз, таза болгъунчунга дери алай этип, ауушдуруп этип барасыз. Хо, алай да, алай да боллукъду, альхамдулиллях. Андан сора къыпты керек болады немеге, кебинлик этерге. И болду. Андан сора хота. Юсюгюзге хота кийигиз. Хота къумачдан, къумачны неме кебинлик этген сагъатда, ол кебинликден аллай къумачдан хотала да кесип да къоялла, неда бусагъатда ма былай хазыр хотала да сатылалла, былай этдинг, былай чырмадынг хазыр хотаны, тынчды муну бла этген. Ол жуугъан сагъатда юсюнге ол кир суу акъмазча, ол кёп жыйылса, юсюнгде кёп болса, кир суу ол нажас сууду. Ол заманда ол кийимде экинчи намаз этерге болмайды, ол кийиминги тешерге, ауушдурургъа керек боллукъду. Аны кёп, аз деп къалай ангыларгъа? Кёбю ауур нажас деп болады. Сёз ючюн, адам кир зат, аллай затла, 5 капек чакълы бирден кёп бар эсе, бары да бирге, ол чачылгъаны бары да бирге. Хо, хо, хо. Аллай бирден кёп болгъан эсе, ол заманда ол кийимде намаз этерге болмайды, этген намазынгы жангыдан къайтарыргъа керек болады. Ол себепден алайды. Но ол абдезинги бузмайды да? Огъай, абдезинги бузмайды. Къуру кийиминги ауушдурлукъса, хо, абдезинги бузмайды. Ёлюкню, ауушхан адамны санына къуру къолунг бла тиймесенг игиди. Аны ючюн неме, не къолкъап кийип, неда къолунга пыстыр чырмап. Ёлюкню жуугъан абдезинги буза? Огъай, бузмайды. Алай а кёп учёный айтадыла, ёлюкню жуугъандан сора толу жууун дегенле да барла, абдез ал дегенле да барла, къатыракъ айтханла да барла. Ну, бузмайды, иншаллах. А так игиди, ашхыды андан сора. Суу алдыкъ. Суугъа ма миск къошдукъ бир кесек. Мискни къошдукъ, немени алдыкъ, жидкий сапынны алдыкъ, хазыр этдик. Хар небизни хазыр этебиз. Энди андан сора адамны... Мискни магъанасы ёлюк ариу ийис этер. Хо, ариу ийис этерча. Боллукъду, даже жуугъан сагъатда да ол жуугъан жеринг ариу ийис этип турурча, муну жер-жерге жагъып, неда ол кюйдюрюучюле барла да, алайын жандырып, ол ариу ийис этип турурча, ол адам жуугъан адамгъа да былай неме болмазча, неприятный болмазча, къайдам, аллындан да алай этип турургъа да болады. Альхамдулиллях. Хазыр этдик, ауушхан адамны жууаргъа хазыр этдик, сууун хазыр этдик. Ашхыды ючеулен болсала жууаргъа. Тынчды ол заманда. Биреулен суу къуяды, биреулен жуугъан этеди, биреулен да кётюрюп ары-бери бурургъа болушхан этеди. Жуугъанда эм биринчи, эм ашхысы, ауушхан адамны атасы бар эсе атасы, баласы бар эсе баласы. Атаны бала жууса игиди, баланы ата жууса игиди. Неда ата жокъ эсе, къарт ата жууса игиди. Бала болмаса, туудугъу жууса игиди. Сёз ючюн, туудугъу бар эсе. Андан ары кетеди къарнашы, къарнашындан туугъан, алай барады. Алай а биринчиси кесини, баланы ата, атаны бала жууса, неда ананы къызы, къызын анасы жууса, то же самое. Тиширыуну тиширыу жууады, ажымсыз. Эр кишини эр киши жууады. Жарамайды, эркинлик бар да, Абу Ханифа мазхабда тиширыу эрин жууаргъа боллукъду, алай а эри тиширыуун жууаргъа болмайды. Эм да башха тиширыу, эр кишини башха тиширыу джуугъан харамды. Не да башха эр кишини, не да башха тиширыуну эр киши джуугъан да харамды. Аллах сакъланайыкъ, джарамайды ол затланы этерге. Ол чекледен чыгъаргъа болмайды. Андан сора надёжный адам болургъа керекди. Ол ышаннгылы адам, аманатлы адам, аманаты болгъан адам. Ол ауушхан адамны санын джуугъан сагъатда аны санында бир керек, бир тапсыз затын кёрюрге болур адам. Аны хапарын айтмазгъа керекди, керексиз хапар чыгъармазгъа керекди. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: ким ёлюкню джууп, аны аманатын тындырса, айтмаса хапарын, тапсыз затын кёрюп, ол сора 40 кере кечилир дегенди. 40 кере кечилир дегенди ол адам. Ол себепден сакъ болугъуз, адамны джуугъан адамла, ол затха бек сакъ болугъуз. Аны ючюннге бек айтылады, баласы джуусын деп, ол аны аманатын тутаргъа кюреширикди. Киши да излемейди атасыны айыбы чыгъаргъа, не да баласыны айыбы чыгъарын. Ол себепден тыйыншлыды ала джуусала. Ол джууаргъа тыйыншлысы ол адамла болсала игиди. Барысы да джууугъу болса игиди. Ол юч адам да джууугъу, аны айыбын кёрсе, айыбын айтмазча, чыгъармазча алай адамла болсала игиди. Эсгертирге излегеним, джууарыгъызны аллы бла ол джууаргъа деп къурагъан суугъуз. Суугъузну узагъыракъ салыргъа керексиз. Ол ауушхан адам джуугъан сагъатда, ёлюкню джуугъан сагъатда ол суу анга чартламазча, ары тюшмезча, ол суу бузулургъа боллукъду. Бир кесекчик тюшгенликге бузулмаз, алай а, сёз ючюннге, динде белгили заты барды. Быллай бир суугъа быллай бир наджас суу къошулса, ол суу бла абдез саналмай, джууаргъа болмай, джууунургъа болмайды. Ол себепден узагъыракъ саласыз, ол суу къуйгъан адам андан алып берип, алай къуяды. Тамам? Хазыр этдик, алхамдулиллах. Энди джууп башлайбыз. Джууп башлайбыз неден? Айтханымча, биринчи ауратын джууабыз. Биринчи ауратын джууабыз. Джуугъан сагъатда бир неме да эшитип айталла да, былай къуяргъа керекди зат деп. Сёз ючюн, не да былай олтургъан зат джерде кимге болса бир суу зат къуйсанг, эй, меннге алай нек къуйдунг, алай ёлюк джуулады зат деп, аллай да бир барды. Аны юсюнден. Хо, Къарачайда аллай бир сёз джюрюйдю, къолну сырт джаны бла ёлюкге алай къуюлады деп. Джокъду аллай зат. Къалай таб эсе, алай къуясыз. Адамгъа да былаймы къуяса, былаймы къуяса, таб неме этгенликге, аны ючюннге хатасы джокъду. Энди юйреннгенбиз да, былай къуябыз, адамгъа суу къуйсакъ да, ичерге суу берсек да, сёз ючюннге. Къолну сырты бла къуймакълыкъ, ол как бы миллетни ичинде адепсизликча келеди бизде. Алай а ёлюкге алай къуяргъа деп аллай зат джокъду. Не да саугъа алай къуяргъа болмайды деп аллай зат джокъду. Тамам. Биринчиси, айтханымча, къолкъап киебиз. Къолкъап киебиз, анга пыстыр чырмайбыз. Мынга, сёз ючюн, ма былай пыстырны чырмайбыз къолубузгъа. Былай этдик да. И былай тургъанлай, бу къол бла мындан суу къуюп бу джанындан, мындан суу къуюп бу джанындан ауратын, сора бири къуюп, бири джууп. Хо, бири къуюп, бири джууп, бир кесек ары кётюрюп, бир кесек бери джанына кётюрюп, таб болады алай бурургъа, бир аякъны бир аякъны юсюне салсагъыз. Ма кётюрюрге таб болады. Аякъны ма былай салып кётюрсенг, тынч кётюрюледи. И кётюрюп, соответственно, тюп джанындан да, баш джанындан да толусу бла ауратын джуугъан этесиз. Пыстыр. Ала джанджалыкъны тюбю бла. Хо, тюбю бла. Ачмайсыз, ачаргъа болмайды. Тюбю бла джуулады, сууну мындан башындан къуюп. Ки, пыстыр кир болду эсе, тешдигиз, атдыгъыз, джангы чырмадыгъыз, тазалыкъ болгъунчунга, толу таза болгъунчунга дери джууп турасыз, ауратын джууп бошайсыз. Ауратын джууп бошайсыз, андан сора биягъылай, неме, андан сора абдез алдырабыз. Абдез алдыргъан Абу Ханифа мазхабда фарз абдез къалай алына эсе, алай этиледи. То есть, биринчи бетин джууабыз. Биринчи бетин джууабыз, андан сора къолларын ичиклерине дери джууабыз. Бетин къалай джууабыз? Аузуна, бурнуна суу кирмезге керекди. Аны былай джабаракъ этип, и бетин джууабыз, ариу суу къуюп, былайдан къуябыз, былайдан къуябыз. Джангыз аузуну, бурнуну ичине суу къуймайбыз. Анга не этебиз? Биягъылай пыстырчыкъ алабыз, бармагъыбызгъа чырмайбыз да, аузун, тишлерин, былайларын, затын толу ол неме бла сюртебиз. Аны да атабыз, андан сора пыстыры чырмап, бурнун эки джанын да ариулайбыз. Аны да атабыз, бетин джууабыз. Бетин джууабыз абдездеча. Андан сора къолларын алабыз да, биринчи онг къолун, экинчи сол къолун чынасына дери джуугъан этебиз. Хар къолун. Андан сора аякъларын ичиклерине дери джуугъан этебиз. Ол гитче абдез болду. Андан сора джууп башлайбыз адамны. Толусу бла джууп башлайбыз. Къалай джууабыз? Биринчи башын. Биринчи башын, ол сапын бла чачын, бетин, бойнун полностью джуугъан этебиз. Эм биринчи башын джууабыз. Андан сора сол джанына кётюребиз да, бери сол джанына ма былай. Ма былай этебиз да. И онг джанын саулай джууп башлайбыз. Ма мындан, башындан башлап, къолун, несин, несин да губка бла да, пыстыр бла да джууп барабыз. Ма былай кётюребиз, ма былай салабыз. И ма былай джуугъан этебиз. Джуугъан сагъатда тюбюне да суу ётдюрюп, бу джанына да джибитип барабыз. Если джибимей эсе, бериракъ этип, дагъыда бу джанын да джууа, джибитип барабыз. Онг джанын саулай джууп чыгъабыз. Абу Ханифа мазхабда ол биринчи кереси толуду. Ма былай джууп барабыз да саулай. Ол биринчи кере болду. Башха мазхаблада да барды. Бу джанын биринчи джууп, потом бери айландырып, бу джанын да джуугъандан сора ол бир болгъан барды. Абу Ханифада ма былай этип джууп чыкъгъаныбыз. Былайын джибитсенг, хо, былайын да джибип, ол бирге салады. Биринчи. Андан сора экинчиге бери джанына кётюребиз да, бу джанындан башлайбыз джууп. То же самое, алай этгенибизча, ары да суу ётдюрюп, джууп барабыз. Биягъылай ауратын ол джуугъаныбыз да къоймай, биз энтда джууп барабыз, несин да джууабыз. Биз ма былай этип, ма былайын джууа турабыз да, сёз. Хо. Ма бери да ышыйбызмы? Хо, хо, ары да ышып, былайларын да джууп барабыз, бу джанындан да джууп, хо, сыртын да саулай джууп, ары дери чыгъабыз. Ол эки кере болду. Ол джанын да джууп, бу джанын да джууп. Эки кере джуудукъ да. Андан сора эки кере джууп бошагъаныбыздан сора не этебиз? Ауушхан адамны бери олтуртхан этебиз бир кесек. Ма былай бирге дери бери кётюрген этебиз, ма былайдан бери кётюребиз да. Сора къолубуз бла къарнындан ма былай, ма былай, ма былай басып, ол ичинде джукъ къалгъан эсе, ол затны чыгъаргъан этебиз. Получается, где-то ма былайракъ. Хо, ма былайракъ. Ол олтурулгъан этеди, хо, олтуруп турады. Сора ма былай басып, басып, басып къарнындан, акъыртын, бек да басмайбыз. Къайдам, бек неме этерге керек тюлдю. Акъыртын, акъыртын, ма былай, ма былай, бери басаракъ этип, сыгъаракъ этип, ичинде не бар эсе да бери чыгъаргъан этебиз. Ичинден чыгъады. Ол чыкъгъан затны толусу бла джууабыз, ол абдезни бузмайды, андан сора ол неме этилмейди. Джуудукъ. Сора ючюнчю кере башындан башлап, биягъылай ма былай тургъанлай, суу бла, ол неме суу бла, таза суу бла джууп чыкъдыкъ. Ючюнчю кере кёмюлген. Огъай, сыртын да, сыртын, несин да джууабыз. Несин да. Биягъылай былайракъ этип, былайракъ этип, таулай да джууп чыгъабыз. Алай уже кёмюрге этерге керек болмайды. Ол ичинден чыкъгъан затдан сора кир болгъан эсе, алайларын толу джуугъан этебиз. Ариу, биягъылай пыстыр чырмап, таза болгъунчунга дери джуугъан этебиз. Алай ауратын. Алай аны ючюн джангыдан толу башларгъа керек болмайды. Ючюнчю кере сора саулай да джуудукъ, аны бла болду. Джууп бошадыкъ адамны. Джууп бошадыкъ. Андан сора энди къургъакъ ариу сюртюп чыгъаргъа керекбиз. Аллындан ахырына дери ма бу пыстыр кетмезге керекди юсюнден. Эр кишиде ма былай, сёз ючюннге, тобукъдан киндикге дери. Тиширыуда, айтханымча, ма былай. Ма былай. Ма былай бир джабылып тургъа керекди, ма былай. Тиширыуда ма былай. Ол затны къолугъуз бла алып тюбюнден джууасыз, алай а бери ачаргъа болмайды. Тамам. Энди сюртген этебиз. Джуугъан столугъуз, джуугъан столугъуз энди бусагъатда хар межгитде да барды. Аллай стол, специальный столду. Бир кесек энгишге джанбашыракъ болургъа керекди. Суу, джуугъан суугъуз саркъып барырча, джугъу къалмазча. Тюбюнде кир суу болмазгъа керекди. Толу таза джуулуп, кетип барыргъа керекди. Бошагъандан сора энди къургъакъ, ариу таза сюртген этебиз. Ариу таза сюртебиз. Джан джаулукъ бла кептирип, башын, къалгъан затын, санын полностью сюртюп кептирген этебиз. Опять же, бу былай турады. Бу былай турады. Ол бек суу, джуугъан сагъатда суу болгъанды. Аны орнунда башха, кёбюсюне ол сюртген джан джаулукъну джайып къоюучандыла. Башха джан джаулукъну джаябыз, ол суппа суу неме болгъанды да, аны неме этерча тюлдю. Джайгъанбыз, энди кебинлеген этерикбиз. Энди кебинлеген этерикбиз. Кел, муну ары салайыкъ да, кебинликни джаяйыкъ да, кёргюзтейик не этерибизни. Эм алгъа кюйюз саллыкъ эсе, кюйюзню джаябыз. Кюйюзню джаябыз, кюйюзню юсюне байлауланы джаябыз. Кюйюз салгъан, ол вообще къайдан келген затды? Ол адет болуп келип турады, джокъду аллай неме. Алай хата джокъду энди, кюйюз джаяма дегеннге да хата джокъ. Ма былай, бу джанына бир байлауун салабыз, ортасына бир байлауун салабыз, къыйырына да бир байлауну салабыз. Кюйюз салмай къалса да джокъду. Хо, хо, хо. Кюйюз салмай къалса да, кюйюз келмейди. Сюннетде кюйюз салыргъа керек деп джокъду. Биринчи быланы, андан юсюне салабыз ол эм биринчи, эм узунну. Эм узунну. Лифафа. Хо, лифафаны, тулукълукъ дейбиз да, аны джаябыз. Аны джаябыз толусу бла. Ма былай. Джайдыкъ. Эки джанына да, айтханыбызча, бирер кесек чыгъарып. Тамам. Аны юсюне джаябыз экинчини, изар. Изар. Бу кёлек, огъай, изар ушайды, хы. Изар да. Муну да ма былай джайдыкъ аны юсюне. Муну юсюне джаябыз кёлекни. Кёлек. Бу эр кишиникин кёргюзте турабыз. Сагъат тиширыунукъун башха кёргюзтюрбюз. Эр кишиники. Джаябыз кёлекни, тохта, бойнун. Хы, бери джанын, хы. Была кёлекни алай джаябыз, башыны, бойнуна келирча баш джаны да, азыракъчыкъгъа ал энди да бир кесек. Ма алай. Сора ма былай джайгъандан сора кёлекни баш джанын, баш немесин ма былай бюклеген этебиз. Ма былай бюклейбиз да, бери джыйыб къоябыз башына. Артда тынч болурча кесибизге. Муну ма былай этебиз да, ма былай. Сора ол ёлюкню салгъандан сора былайдан кийдириб, ызына седеретиб къоярча ма былай этебиз. Ма былай хазыр этгенден сора, муну ма былай хазыр этиб, аллындан да джыйыб къояргъа боллукъсуз. Бу джанын бери, бу джанын бери бюкледигиз, чырмадыгъыз, салдыгъыз да къойдугъуз, артда ачхан сагъатда ма былай ачылыб къалырча. Не да джуугъандан сора муну алай этдигиз, энди кийдирейик. Муну бир орунлукъну затны юсюнде. Хо, муну, ахо, отдельно ол джуугъан столунгда этмейсе, муну башха джерде этесе да, андан сора ол столдан алыб бери салыргъа керек болады. Тиширыуланы джуугъан сагъатда проблема барды. Джуугъан сагъатда, сёз ючюн, ауур тиширыу болса, этли, къайдам, токъ адам болса, ол юч тиширыу аны кётюрюб салалмай къалалла. Ол заманда боллукъду къан джууукъ эр кишисин чакъырыргъа, юсюн толу джабасыз да, саны кёрюнмезча этесиз да, эр киши къарнашын, атасын, ата къарнашын, кесини баласын, туудугъун чакъырасыз да, ала алыб. Ана къарнашы болса, а? Ана къарнаш да боллукъду. Ала алыб, аны салалла керекли джерге, къайда керек эсе да, алай кесигиз салалмасагъыз, алай этерге боллукъсуз. Ол адамла келиб, иншаллах, ол затны этерчадыла. Тамам. Андан да табмасагъыз, толу несин да джабхандан сора башха эр кишини чакъырыргъа да боллукъсуз, только неси да кёрюнмезча джабасыз да, алай салдырасыз, иншаллах. Кебинликни джайдыкъ, энди ауушхан адамны кебинликге салабыз. Ма былай салабыз. Энди кёлегин кийдиребиз. Биринчи кёлегин азыракъчыкъ бир эт. Алай, тарт, тарт, тарт. Ха. Ма былай ётдюребиз. Ётдюребиз. Муну ачыб барабыз да, ма былай ачабыз да, бери андан сора алабыз. Аураты ачылмазгъа керекди къалай алайда. Андан сора муну алабыз, муну бери иебиз, ма былай толусу бла ийдик. Ахырына дери. Эки джанын тюз бюклеб, ма былай къабыргъасына салыб къояргъа да боллукъду. Ма былай. Ма былай этиб къояргъа да боллукъду, ма былай. Не да ол бирлерин неме этген, чырмагъанча, биринчи сол джанын бери онг джанына, потом онг джанын сол джанына ма былай этебиз. Кёлекни чырмадыкъ. Тамам. Аны ызындан Хо. Аны ызындан изарны, ол да алай, только уже бети бла ма былай джабыб, ма былай, бу джанын да бери этдик. Ортасында бери неме этебиз. Ха. И аны ызындан да. Кенглиги алайды да, ма бу да бери болуб, бу да бери болуб. Хо, бир-бирин джабаргъа керекди. Муну просто къоллары, ол манекен болгъанда керилиб да, аны да, а так джабылыб тургъа керекди. И ючюнчюсю да ол эм узунну, ахырында аны джабабыз бери. Бу джанын да бери этдик да. Къыйырларын бери тюзетебиз, ма былайларын бери тюзетиб, ма былай. Былайын да джабдыкъ. Энди къысхан этебиз былайларын. Тюзет да ма бери. Ма былай. Тут былай. Ма былайын. Ма былай къысабыз. Аякъларын тюбю бла. Хо, аякъларын тюбю бла къысдыкъ. Ортасы то же самое. Къоллары не болду да, керилиб турады. Къысдыкъ. Баш джанын да бери тюзетебиз да. Быланы ючден да кёб этерге боллукъду. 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 А сёз ючюн, тогъуракъ адам болса, былай, немеде да, бек узун адам болса, этерчады, къалай бир да. Муну да ма былай къысдыкъ. Ма бу хазыр болду. Аны тышындан кюйюзню къаплайбыз десек, къапладыкъ. Бизде неме этелле, андан сора да, кебинлегенден сора бетин ачайыкъ, къарайыкъ деб, иги тюлдю. Иги тюлдю. Тиширыула джылаб, неме этиб, юсюне кими бояуун джагъыб, айыб этмегиз алай айтханыма. Бетлерин боялыб келиб, юсюне джылаб, къайдам, аллай затла тыйыншлы тюлдю. Кебинлегенден сора бери ачхан боллукъду, бир амалсызлыкъ бар эсе, энди ачханында да боллукъду, алай а, алай этмесегиз ашхыды. Иншаллах. Тамам, эр киши белгили болду къалай кебинлеген. Энди тиширыу. Джуулгъаны бирчады, башхасы джокъду, эр кишиде, тиширыуда джуулгъаны бирчады. Кебинлегени бусагъат кёргюзтейик, иншаллах. Тиширыуда эки зат къошулады. Эм биринчи ма биягъылай лифафа, ол тулукълукъ дегенибиз, эм биринчи ол джайылады. Андан сора джайылады ол кёкюрегине, кёкюрегин джабарыкъ къумач. Ма былай, ол джайылады. Муну юсюне джайылады эр кишиде ол экинчи баргъан изар. Изар, ол тёппесинден табанына дери болгъан. И муну тышындан кёлек. Кёлек. Кёлеги ма былай эди. Аракъчыкъ, сеннге таба. И башын бери бюкле да. Тамам. Хазыр этдик да. Джаулукъ. Джаулукъ. Муну юсюнден боллукъду. Сагъатлайын кёргюзтейим. Салайыкъ да бери муну. Тиширыуда да биринчи кёлекни кийдиребиз. Биринчи кёлеги кийдириледи биягъылай, былай. Муну бери джабабыз. Андан сора узун чачы бар эсе тиширыуну, узун чачы бар эсе, эки эшмеге эшиледи да, эки эшмеге, эки джанында. Экиси да узунуна кёкюрегини юсюне салыныб къалалла, ма былай узунуна. Кёлекни юсю бла. Хау, кёлекни юсю бла. Биринчи кёлек салынады, аны юсю бла ол эки эшмеси салынады. Аны юсю бла джаулугъу. Аны юсю бла джаулугъу джабылады. Джаулукъ да алай болады, мындан бети да джабылады, былайы да джабылады. Алай джабылады да, бети джабылыргъа керекди Абу Ханифа мазхабда. Сора этеклери ма бери кёкюрегини узунуна ийилиб къалалла, ма былай. Ма былай. Ма бу халда. Ма былай джабылады тиширыуда. Ма бу халда джабылады. Тюбюне чырмагъанла да барла, алай чырмаргъа керек тюлдю, ма былай ийилди, болду, иншаллах. Андан сора муну эки джаны, бери биринчи сол джаны, биягъылай, бери онг джаны да аны юсюне бери къапладыкъ. Тамам. Андан сора биягъылай кетди изар. Андан сора ол кёкюрегин джапхан къумач джабылады. Бу кёкюрекден тобукъгъа дери. Хо, бу бегирек тартдырылады тиширыуда, ма бу бегирек тартдырылыб этиледи. Бу кёкюрегин джапхан къумачды. Эм да аны юсю бла кетеди ахыры лифафа. Былай этдик. Тамам. Энди биягъылай къыйырларын, баш джанын бери къысчын. Болду. Тамам, аны тышындан кюйюзю чырмалды, аны бла хазыр болду. Бу затда, энди муналары, Аллаху алем, мен айтыр зат. Энди биз бюгюн адам аууша башласа, не этерге керек болгъанын билдик. Адам джангы ауушханы бла, адам аууша башласа, былай айтсакъ, шахаданы айтдырыргъа кюрешебиз. Хо. Кесин да не онг джаны бла къыблагъа бурабыз, не да аякълары бла буруб, бир кесек олтуртханча этебиз, бир кесек. Хо, хо. Башын бла аз кётюрюрек этебиз. Шахаданы айталса, джумушакъ юретебиз. Айталса, андан ары дуния сёзле сёлешмейбиз. Бир кере айтса, джетеди. Хо, хо, джетеди. Артда аууушду. Ауушхандан сора кёзлерин джабабыз. Сакъалын байлайбыз, аякъларын, аякъларын, баш бармакъларын, санларын тюзетебиз, хо. Санларын тюзетдик. Хо. Ауратын джуудукъ, гитче абдез алдырдыкъ, юч къат суу джуудукъ. Эки къатдан сора къарнын ариучукъ баса-баса, наджасын чыгъарыб, ауратын ариу джуудукъ джангыдан, ючюнчю къатын джуудукъ. Тамам. Ызындан да эр кишини юч къат, тиширыуну беш къат кебинледик. Тамам. Энтда къысхасы бла джуугъанны бир айтайым. Эм биринчи ауратын джууабыз. Ма былайын джууабыз, ол немеси тургъанлай тюбюн тазалайбыз. Сорайым. Эр кишиде да, тиширыуда да ол эм биринчи ауратын джууабыз деген бирчамы? Бирчады. Бирчады. Бирчады, тамам. Эм биринчи джуундургъан сагъатда эм биринчи ауратын джууабыз. Андан сора Гитче абдез Абу Ханифа мазхабда фарз абдез къалай алына эсе, алай этдириледи. Башха мазхаблада барды, ол сюннетлери бла, неси бла, неси бла да гитче абдезни да алай алдырмакълыкъ. Абу Ханифада биринчи бетин джууабыз, андан сора эки къолну чыналарына дери турабыз, джууабыз, андан сора инчиклерин джууабыз. Андан сора джууп башлайбыз, биринчи онг джанын, башын, биринчи башын джууабыз, толусу бла башын джуудукъ. Андан сора онг джанын джууп чыгъабыз узуну бла, сол джанына да джете. Джууа-джууа, сол джанында суу эте. Ол бир кере болады. Андан сора онг къабыргъасына салабыз да, сол джанын джууп чыгъабыз. Алай, биягъылай онг джанына да сууну джетдире-джетдире, толусу бла джибирге керекди ол джаны да. Андан кёп джууаргъа да боллукъду. Андан кёп джууаргъа да боллукъду. Толу джуулгъаннга санамасагъыз, хар неси да джибип джуулургъа керекди да, андан сора джууаргъа да боллукъду. Алай а ашхысы ол юч кере. Сора ол эки кере эки къабыргъасындан джуугъандан сора бир кесек кётюрюп къарнын сыгъабыз. Ол чыкъгъан неси чыгъа эсе, аны да джууабыз, джангыдан ауратын джууабыз. Сора ючюнчю кере башдан аякъ бир кере джуудукъ, аны да болду. Андан сора чырмагъаныбыз, айтдыкъ да, эр кишини юч затха чырмайбыз, тиширыуну беш затха чырмайбыз. Андан кёпге чырмайбыз десек, хар бири да ма бу запасча къошуп барады, ха. Алай къошуп барып турады. Неме дегенле барла, эр кишини башына сарыкъ, чалма дегенча аллай чырмагъан. Алай а джокъду, Абу Ханифа мазхабда аллай да чырмамакълыкъ джокъду. Болду. Бюгюн кёрдюк, билдик. Умутубуз алайды, миллетибизге да, кёп адамгъа да джарар, Аллах айтса, бу видео. Сени да, Казбек, билиминги да, иннетинги да, умутунгу да, ишлеринги да Аллах сууаб азманынга салсын. Джандетни эм иги дараджаларына тюшерге Аллах кеси насыб берсин. Сау бол, сыйлы бол. Аллах разы болсун сеннге. Аллах разы болсун, сиз да Аллахха шукурла, динни да джаяргъа кюрешесиз. Ашхы ишле, талай кёп ашхы ишле этесиз. Аллах файдалы этсин барыбызны этген ишлерибизни. Ахыратыбызда ашхы базманыбызда болургъа ишлерибизге Аллах насыб берсин. Игиликге, ашхылыкъгъа тюберге Аллах насыб берсин барыбызгъа да. Аллах субханаху уа тагъала замансызлай, чырмы керексиз илинмек аджалдайла да Къарачайда, Аллах субханаху уа тагъала ашхылыкъда кетерге насыб берсин барыбызгъа да. Иманда кетерге насыб берсин, кетмеклик, бармазлыкъ, Аллахны аллына бармазлыкъ джокъбуз. Аллах субханаху уа тагъала Къуранда айтады да: «كل نفس ذائقة الموت وإلينا ترجعون». Хар джан да ёлюмню сынарыкъды, барыгъыз да меннге къайтырыкъсыз. Хар джан да ёлюмню кёрлюкдю, барыгъыз да меннге къайтырыкъсыз, дейди да. Бу кюннге барыбыз да хазыр болуб турургъа керекбиз. Кесибизни къураб турургъа керекбиз. Ол кюн келгенде кесибизни, энди къыйынды, ёлюм келсе, къыйын тиймей мадар джокъду. Алай а ойсураб къалмай, кесибизге эс табыб, бу затланы толусу бла тыйыншлысыча динде джетерге керекбиз. Аллах барыбызгъа да джандетледе тюберге насыб берсин, ахлуларыбыз бла бирге. Аллах Къуранда айтханча, ахлуларыбыз бла бирге Аллах джандетлени тёресинде болургъа насыб берсин. Эм да къыямат кюн бир-бирибизге, ашхы ишлеге бир-бирибизге джёнгер болургъа, ол кюн бир-бирибизни джокъларгъа Аллах насыб берсин. Тамам. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Всё, къарнаш.